Kuyasqay turi ñañayay, tayta mamayay, llaqta masillaykuna, rimanakusun llaqtanchikpi chakra runapa kawsakuyninchikmanta, rurayninchikkunamanta, derechunchikkunamanta, costumbrinchikkunamanta, chaynallataq proyectonchikkunamantapas. Qhapaq ruru, Pachamamapa sumaq aypukuynin nisqan sutiyuq programanchikpi. Kaymi Asociación Pro Derechos Humanos, APRODE nisqan institucionpa rurasqan. Muy buenos días, radio oyentes. Arí, ñuqayku Radio Jarita uyariniku kay comunidad Kulluchaca Centro Poblado ukupi. Muchas gracias. Kuntur tusuyta qallarisun, pachakunata wischurisun, Condorillo. Allin punchaw kachun, allin punchaw kachun, kuyasqa uyariq wawqi panillaykuna. Tayta Intiwan kuskanchakuykuspa pawariykamullachkanchik hatun cóndor andino hina Andes lawninta kay killinchito andino. Apu rasuillkapa waqtachallanta. Ñuqam kachkani Tarcisio Quispe, Killinchito andino. Hinaspataq Asociación Pro Derechos Humanos nisqanwan kuskanchakuykuspa qamkunaman sumaqllataña chaykamullaniku kay programallanchikwan. Qhapaq ruru, Pachamamapa suma sumaq aypukuynin. Castilla simipi, fruto sagrado, fruto bendito, regalo amoroso de nuestra Pachamama. Kay programallanchiktam unanchaykullachkanchik condorkunapa rimayninpi, Pachamamapa sunquchallanmanta lluqsiykamuqta, paqchakunapa takiyninwan, ichu ichupa sukayninwan kuskanchakuykuspa. Kunanqa riki lunes 22 abril killa, inkanchikkunapa punchaw qawayninman hinaqa, arí chayta qillqarqa tayta Felipe Guamán Poma de Ayala, sumaqllaña qillqaq ayacuchano masinchik. Paymi riki rikurqa imaynatas chay España runakuna chayaykamuspa lliw munaychakuykuwasqanchik. Abril killa, Andes lawpi punchawkuna qawanaman hinaqa, killaman tupachisqam riki, pari-pares, rastrojo killa, kawsaykuna huqarina punchaw, hinaspa samariypa chayamunan punchaw, waqaychanchik llapa ruruykunata. Hinaspataq nakaykuna karqa llamakunata taytachakunaman, tayta Inkañataq qayarirqa llapa riqsisqankunata, kurakakunata, hinaspa llapa llaqta runakunata. Chaypi mikuqku, takiqku, hinaspa tusuqku. Kutiriykamullasaq, kutiriykamullasaqku kunanlla, kunan punchaw programallanchikwan. Sankaypi llukishka ancha sumaq puka t'ikachayuq. Sankaypi llukishka ancha sumaq puka t'ikachayuq. Sunqu ruruypa yawarnina samayniyuq. Mana tupayuna karullamanta qhawarina. Kuyasqa uyariqllaykuna, kunanmi asllapipas hatunchaykusunchik as yuyaymanariywan Pachamamanchikta. Astawanqa kay 22 abril killapim punchawnin, astawanqa kay punchawqa hatunmanta yuyaymanarinapaqmi. Chaypaqmi riki kay punchawkuna yuyariyqa. Ay Pachamamallay, ancha anchallatañam sasachakuyman churaykullasunki. Llapa munaysapa runapa tukuy imayki hurqusqankuwan. Paykunaqa rantillapaqñam imatapas munapayachkanku sunquykimanta hurquykuspanku. Llapa sachaykikunata, llapa ruruykikunata, llapa yakukunata, llapa imapas apukaynikikunata, tukuy chaykunawanqa aparimuchkankuya chinkachikuyta. Chay chinkachinakuytachá saqiykullasunchik churinchikkunaman. Manachum kunan yuyaymanarisunchik, hinaspa manachum tukuy ima rurayninchikta tikrasunchik, hinaptinqa hamukuchkan kay pacha paqway tukupay chinkachiy, hinaspataq qalatuchkan llapa runa munayninwan kay pachata. Chay hatu-hatun industrias nisqankuna, chaynallataq llapa gobiernokunapas venenamuchkankutaq allpallanchikta. Kaykunamantachá kunan rimarillachkasunchik kay programallanchikpi. Wata watallam paray qallariyta llaqllarinki. Ñuqaq kawsayniyqa manam qampaynachu wiñay wiñay. Ñuqaq kawsayniyqa manam qampaynachu wiñay wiñay. Uyariq wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, manaraqpas kay hatun rimayninchikta puntariykuchkaspa, qamkunaman willaykamullaykichik kay programantakama, kay killinchito andino, ancha ancha miski miski rimaq pikutichayu, hinaspa awqa hina ñawinchasqa, munaykullachkan kunanmanta hinaspa hamuq punchawkunapaq imakunataqsi kakullachkanman. Qhawarillasunchik, qhawarillasunchik. Kay punta kaq mayo killapim llapa chakra ruruchiqkunapa llamkapakuqkunapa punchawnin. hinaspa lliw pachapi llamkaqkunapa punchawnin. Ñam riki qayachinakuy kachkanña, kuyasqa uyariqllaykuna. Kachkanmi hatu-hatun rimariy. Hinaspataq llaqtakunapas qayanakuykuchkankutaq lluqsirimunankupaq. Astawanqa kay llapa mana allin política ruraq wawqinchikkunam kunan tiyakuykullanku atiysapa tukuspanku. Hinaspataq paykuna chinkachiypaq chinkachimullachkanku pata patata kay manaña sayay atiq democracia kay Perú suyunchikpi kaqkunatapas. Kunanqa kay democraciataqa rurarullanku paykunapa tupunman hina corrupto corruptotaña. Chay mana uyayuqkunapaq, llapa chay wañuchikuqkunapaq, llapa chay mana allin prensan rimaqkunapaq, chay hatu-hatun munaychakuspa tukuy ima rantikuqkunapaq, hinaspataq empresariokunapaq. Paykunapa vacankuqa chuyay-chuyay hinaraqmi llapa chay militarkuna hinaspa policiakunapa, juezkuna hinaspa fiscalkunapa, paykuna corruptokuna, tukupaypiqa, tukuypa hawanpiqa, chay atiyqa paykunallamanyá sayapakun. Paykuna pura waqaychanakunallankupaqmi riki, hinaspa chayqa chiqappuniyá, manam paykunaqa yuyaymananpaschu apurawman baleaykuspa wañuykachiwayninchiktapas, pipas maypas paykunapa ñawpaqninpi sayaqkunataqa baleaykarinkumá, paykuna chaskinku, hinaspataq chaskinakunku, hinaspataq qunakuykunku ancha ancha qullqikunata, chay llapa qulla nisqankunata, tukuy rikchaq rantipanakunata, propiedades nisqankunata, ancha ancha qullqikunata, chaywan paykuna tariykullanku chay atiyninkuta, hinaspataq paykuna astawanqa uchku wasimanraq ustuykarachinku pipas maypas mana paykunawan kaqkunataqa, manayá llakipayakunkuchu mana ima huchayuq kachkaptinpas. Simin upallachinanrayku chayta ruranku, hinaspataq liykunatapas hurqumuchkanku paykunaqa yunkanchikkunata rantinakunankupaq, allpanchikkunatapas, hinaspataq qiwiypa qiwichkanku llapa ñawinchana hatun kamachikuykunata kikillankupura munaychakuspanku kanankupaq. Sankaypi llukishka ancha sumaq puka tikachayu. Sankaypi llukishka ancha sumaq puka tikachayu. Chay política kay punchawkunapiqa kuyasqa kay wayra wasi uyariqllaykuna tikrakurun riki rantillapaqñam, millakuypaq mana qhaway atina, tukuy rikchaq atiy hayparunankupaq, hinaspa chay atiyllawan, hinaspataq chay munakuyninku chay atiywan rantisqa, corrupto, munasqankuta rantikunku, hasta almankutapas, sunqunkutapas chay diabloman. Astawanqa tukuypiqa mana llakipayaypaq hinata hapiykullawanchik, chayqa rantikuqmi riki, qipanchakuq, llulla llulla, mana allin ñanniyuq delincuente, suwa suwa. Chay hinaspa tukuy rikchaq kuyasqa uyariqllaykuna. Kaqaya qawanallapaqpas kachkan mama presidenta tiyakuykun Pachakmanta 94 qipanchasqa, lliw llaqta qipanchan. Chaynallataqmi riki kay congresowanpas rurayninkuwanqa qawachikunku wiyu wiyu atiysapa kasqankuta, kikinku purallapaq chay mana allin atiypas, hinaspapas rinrinmanta kay mama presidentata apakachanku, aysakachanku kaylawman waklawman. Dina Boluarte, payqa riki paykunapa pichaqllanmi, suwa suwa congresota pichapayan. Chaynam riki, chaynapunim riki kuyasqa uyariqllaykuna, kuyasqa riqsisqallaykuna, kapullawachkanchik millakuypaq delincuente congresistakuna, paykuna yaykuykullanku congresoman hinaspa hurquchkanku, hinaspa wakiqtañataq qichuchkanku kamachikuykunamantapas kikinku puralla munaychanakunankupaq, kikinku mafioso puralla waykanakunankupaq. Chaywan qawarinchik tukuy rikchaq mana allinkunata. Paykunataqa manam imapas haykapas qukunchu. Arí, paqwaymi riki. Yaqa trigopi chay loro hinaña. Chinkachiypaq chinkachichkanku, asllanpi imapas kapuwaqninchiktapas. Kaymantaqa manayá pipas maypas lluptillanchu. Kay congreso millakuypaq asnarikuchkan, chay ispay wasi hinaña. Manachum imatapas haykatapas rurasunchik hinaptinqa, chay asnayninwanchá paqwayta llapanchikta intuykullawasunchik. Chaywanqa llapanchikchá tukurullasunchik qachay qachayllaña ispaywan chaqrusqa hina. Chaymi riki qatinanchik, lliw qaryarunanchik chay llapa suwa ukuchakunata atiymanta. Llaqtakunaqa kay uraylawpi kallpasapa runakuna, paykuna ñam riki huqariykullarqakuña simillankuta. Ñuqanchikpas lliwmi riki paykuna hina sayaykullaspanchik kuskanchanakunanchik. Hatunkunapi qaqakunapi wiñaspa. Llaqtallam riki hurquykullanqa llaqtataqa kay mana allinmanta. Kay killinchituqa ñam rimariykamullanña chiqaptapuni chuyay chuyayta. Qhapaq ruru. Pachamamapa sumaq aypukuynin. Allinpiqa, allin rimakuypiqa qawaykullachkani Rolex nisqan kay punchaw qawanata minkaykamullawan wawqillay hora nisqanta qawaykunaypaq. Chaymi riki apurawchallamanña puririykullachkan. Chaynaqa apurawchallaman chayaykamullanchik qatiqnin rimaykunanchikpaq kay programallanchikpi. Rimakuykullaykichik sapa kuti hina llapachallaykichikta kay wayra wasi uyariqkunata. Hinaspataq tukuy rikchaq chay plataformas virtuales nisqanpi uyariqkunatapas qillqamullachkankichik. Chaywanqa yanapakuchkankichikmi kay programanchik puntaman puririnanpaq, lliwpa allinninpaq. Chaynaqa kuyasqa riqsisqallaykuna, kunan punchaw 22 abril killa yuyariykullachkanchik kay Pachamamapa punchawninta, hinaspataq munallachkanchik qamkunawan kuskanchakuykuyta kay hatun rimariywan. Chaypaqtaq chayaykamullan paninchik Isabel Cruz, paymi riki karqa punta kaq consejera kay Ayacucho suyunchik, hinaspataq tukuy rikchaqpa hawanpiqa payqa warmikunapa amawtan ancha ancha tukuypa hawanpiqa munaychakuspa tanqarin llapa paninchikkunata, hinaspataq tanqantaq tukuy rikchaq yachaykunatapas, hinaspapas paypa yuyayninpiqa kay Andes law chaynallataq yunka lawpi imapas kaqkuna. Chaynaqa asuykamullaychik uyarinanchikpaq kay hatun rimariykunam kakullachkan, hinaspataq kay killinchitu imallatapas rimariykullachkanqa rimasqanman hina. Chaynaqa panichallay Isabel, yaykuykamullay hinaspa rimakuyku. Bueno, estamos en comunicación con doña Isabel de la Cruz. Ella es docente, ex consejera regional y sobre todo es activista, ¿no?, en temas de las comunidades andinas. Así que le damos la más cordial bienvenida al programa Qhapaq Ruru, doña Isabel. Muchísimas gracias, un saludo cordial desde este espacio, hermano Ernesto, y agradecer también a Qhapaq Ruru por esta oportunidad para poder intercambiar sobre nuestras, ¿no?, pueblos originarios, sus tradiciones, sus costumbres, los grandes legados que nosotros tenemos de ellos en lo que viene a ser en la vida, ¿no?, en el allin kawsay, en las comunidades y en nuestros ayllus. Estoy a su disposición. Gracias, Isabel, una vez más. Justamente le habíamos convocado porque este 22 de abril, lunes 22 de abril, se recuerda el Día de la Tierra, de nuestra Pachamama, ¿no? Así que queríamos reflexionar en ese sentido. Le hago llegar la primera consulta, ¿no? ¿Qué representa la Pachamama para nuestras comunidades originarias? Bien, la Pachamama en nuestros mundos originarios prácticamente es nuestra diosa, nuestra madre criadora, la que nos mantiene, la que nos da vida, ¿no? Y en las cuales nosotros prácticamente somos solamente hijos pasajeros, ¿no? En las cuales somos criados en esa madre tierra, ¿no? Las cuales debemos nosotros tomarle pleitesía, gratitud y agradecer por cada espacio de vida que nos da, ¿no? En todo el espacio que viene a ser, ¿no?, la vida, la biodiversidad, la vida misma, tanto de las plantas, tanto de los animales, de los seres humanos, porque todos somos hermanos, no salimos de una madre. Esa es la gran gratitud y mística que se tiene, pues, a nuestra madre tierra. Así es. Efectivamente, el tema del allin kawsay y el buen vivir al que has hecho referencia digamos, es la parte esencial de la filosofía andina, ¿no? Que implica básicamente que el hombre no está por encima de la naturaleza, sino es un integrante más, ¿no? En el mundo andino todos los elementos tienen vida, ¿no es cierto? Así que eso en realidad actualmente, en el contexto en el que vivimos, prácticamente se ha roto, ¿no? Y por eso es que ahora mismo estamos atravesando por una situación gravísima de crisis ecosistémica, ¿no? De crisis climática. ¿Cuál sería su reflexión en torno a ello? Con referente, como una vez más vemos a nuestra Madre Tierra, la Pachamama, que es una armonía de vida, ¿no? Es una articulación donde estamos basados en los principios de complementariedad, en los principios de dualidad, reciprocidad y más que nada de agradecimiento. Entonces, estos aspectos en nuestro mundo nos une, pues, a tener que, ¿no?, nosotros asociarnos en una vida colectiva como es el Ayllu, ¿no?, basado en el Ayni, que viene a ser, ¿no?, la ayuda mutua entre todos y también tener, pues, la solidaridad con todos nuestros hermanos, ¿no?, con todos nuestros hermanos, ¿no? En ese sentido, actualmente vamos viendo, pues, muchos riesgos que vienen a haber en todo sentido. Este cambio climatológico prácticamente está siendo generado, pues, por la actitud del hombre, por no conservar, muchas veces no respetar las realidades de nuestra naturaleza, no respetar, empezando de nuestros apus huamanes, que vienen a ser los generadores de vida, de agua, ¿no?, en las cuales a veces alteramos, muchas veces con apetitos personales, ciertas ambiciones, no conservando estos espacios que son, pues, fuente de vida de nosotros. En ese sentido, todo este cambio que ya se venía anunciando lo estamos viviendo ya en carne propia, en las cuales tenemos, pues, erosión con la madre tierra, no, toda vez que hay tala de árboles, deforestación, como también en las alturas, ¿no? Estamos nosotros violentando en estos espacios de 4500 sobre 5000, lo que vienen a ser los bofedales, los colchones de agua, y en todo sentido ya, ¿no?, la intervención del hombre y de los animales que no están en estos espacios adecuados, como las vacas a estas alturas, los caballos, no, prácticamente destrozan, ¿no?, biodiversidades que han sido, pues, prácticamente creciendo más de 50, 100 años, ¿no? Entonces, todo esto es un descuido de nosotros y no tomar en cuenta las sapienzas, las sabidurías, nos está llevando, pues, a esta, prácticamente, a un desastre en las cuales esperamos no llorar, no sufrir, aunque muchos ya estamos en carne propia haciéndolo. Lo que yo llamaría a nuestra sociedad es que en verdad tomemos una conciencia, no, ambiental, una conciencia de la vida armónica que debe haber entre Hanaq Pacha, Kay Pacha, Uku Pacha, el espacio, el aire, la geografía, también nos favorece a nuestra vida, como también la vida misma y el debajo de la vida que están los gérmenes de vida, las reservas de vida, ¿no?, que ellos se activan, basta con la intervención del Tayta Inti, de la Madre Tierra, empiezan a brotar, pues, ¿no?, para darnos vida, ¿no? Y es todo eso, hay un descuido total, a veces con el avance vertiginoso de la tecnología no tomamos conciencia. El tomar conciencia es primeramente la conservación de nuestras aguas, de nuestros recursos hídricos, ¿no? También, tomando en cuenta que no, al menos en el Perú tenemos bastante pisos ecológicos en los cuales debemos cuidar bastante el tema de la forestación. Los cultivos de mediano, largo y corto plazo, ¿no?, que son para nuestra alimentación. De la misma manera, la salud. Nosotros somos plantas tan beneficiosas que las cuales estamos también desconociendo, pero está en nuestras manos la curación, la salud, ¿no? Y por ende, pues, los demás requisitos de educación, de vida, se suman a estas necesidades que la madre naturaleza nos ofrece. En tal sentido, lo único que yo digo es que primeramente urgente es necesario cortar el uso de las contaminaciones como son las bolsas plásticas, los recipientes químicos, hacer ese reciclado, el reuso, y más que nada no contaminar nuestros ríos, nuestras lagunas, nuestras tierras. De la misma manera que estos materiales no se quemen, para no contaminar la atmósfera. Creo que algo desde nosotros debe empezar, desde la casa, conservando y reusando todo lo que nosotros podemos desechar y pueda contaminar a nuestra madre tierra. En este contexto de crisis climática, ¿cuál sería el papel, digamos, de las comunidades originarias, de las comunidades andinas, para resolver, digamos, este tema que estamos viviendo, este tema complicado, ¿no? El pensamiento andino, las tecnologías andinas son arcaicas, ¿no? Pero más bien lo que ahora se está exponiendo es volver precisamente y dar valor a las sabidurías, a los conocimientos ancestrales de las comunidades andinas, amazónicas, ¿verdad? Así es, hermano Ernesto, la verdad, bueno, no me recuerdo ahorita el autor de un libro donde nos decían que el mundo andino y su tecnología y su sabiduría es la respuesta a estos cambios climatológicos que podemos esperar toda vez que hay una formación de ecosistémica de conservación de nuestro medio ambiente. Y creo que dentro de ello está lo importante, primeramente la conservación de nuestras aguas, donde nuestras poblaciones, algunos lo hacen, pero muchas, la juventud actual casi ya no lo está practicando. Por ejemplo, en el tema de nuestras aguas, sembrar pues plantas nativas, generadoras de agua, como son las putajas, ¿no? A las orillas de los puquiales, de las lagunas, los geñuales, que también son generadoras de aguas conservadoras. También tenemos los, ¿cómo se llama? Los quishuar. Son plantas que en verdad no excavan mucha raíz y son conservadoras de agua de nuestro suelo. Por otro lado, para el tema de la erosión tenemos también, pues, según pisos ecológicos, desde los pastizales, los hichos en las alturas y muchas plantas biológicas que en verdad conservan y las cuales nosotros no estamos tomando en cuenta, sino a veces estamos yendo a la depredación. Por ejemplo, en nuestras alturas nosotros tenemos muchas hierbas curativas, las cuales están siendo prácticamente depredadas, ¿no? Y no se está tomando en cuenta su conservación de estas plantas. Por otra parte, también tomar en cuenta que en nuestra agricultura hay que seguir manteniendo nuestra tierra, en nuestras patapatas, en nuestros andenes, que hay una conservación de sembríos, ¿no? Según pisos ecológicos, según los lugares que se pueda tener, porque nuestros alimentos ya están domesticados según los pisos ecológicos, las clases de papas, las clases de maíces, en qué lugar de tierra, en cascajo, en tierras bufedales, etcétera, ¿no? Entonces, toda esta sabiduría todavía tenemos los últimos yachas, los últimos sabidores que saben en qué tipo de tierra, qué tipo de maíz podemos cultivar, qué tipo de plantas, quiénes son los que nos ayudan a conservar todo este ecosistema, las cuales, pues, en verdad, nuestros yachas deben estar a la mano con esas autoridades, con los presidentes comunales, para que ellos a su vez puedan, ¿no?, seguir buscando esa educación de generación en generación, porque prácticamente el mundo andino, su fuente económica es, pues, la agricultura familiar. Y actualmente tenemos un 88% a nivel nacional de consumo de agricultura familiar, y prácticamente ellos son los que necesitan reactivarse y tomar en cuenta esta tecnología que está en nuestras manos, el cómo manejar el agua, cómo manejar el suelo, cómo manejar nuestras semillas. Entonces, eso es lo que nosotros quizás desde la academia, desde la política, de nuestras autoridades, tener que darle espacio a ellos para que ellos a su vez puedan seguir generando esa transmisión de conocimientos y podemos llevar a la práctica, porque no podemos dejar de lado nuestra agricultura, más que nada esa agricultura familiar, que es el sustento de cada población, porque a veces el Estado no se abastece para poder, ¿no?, apoyar o fortalecer estas agriculturas, pero gracias a esta sabiduría seguimos aún vivos, pese sin más de 500 años de colonización, más de 200 años en las cuales llevamos una vida republicana, pero en las cuales quienes han sustentado la canasta familiar en los pueblos adentro son nuestros pueblos originarios, nuestras comunidades con todos sus conocimientos. Ñaña turiykuna, qamkunata kay Wayrawasimanta pacha rimaykamuykichik. Imaynapas umancharispayá, yuyarispayá allin kawsayta kawsakusun. Tukuy sasachakuymi hamuwachkanchik kanan watakuna, yarqayman, muchuyman haykuwaspanchik. A veces ñuqanchik hawaqaspallami imatapas qawachkanchik, ama yachayna kasunchu. Yuyaymanasun-ya imaynam uywaranchik yakunchikkunata, unancharanchik yakunchikkunata, yarqanchikkunata, pukyalchanchikkunata, sumaqta imapas kawsay qispinanpaq, allin vida quwananchikpaq. Chaymantayá qallarisun yakunchikta hunanchaspa. Chaynallataqyá kutirisun, ama qunqasunchu yapukuyninchikta, tukuy ima qarachanchikkuna, papanchikkuna, ima mikuynanchiktapas uywaspanchik, chayta allinta hunanchaspa, kutirispa yapukuspa wawanchikkunaman yachachisun. Mana chayta yachachisunchu, mana qamkunapa yachachisqaykichikta hatun yachaqkuna, ñuqayku qhipamuqkuna yachasaqkuchu, imaynachiki llakiyman tanqanakusun muchuyllaman. Qamkunam deberniykichik hatun yachachiqkuna ñuqaykuta yachachiwanaykupaq y ñuqayku qamkuna hinalla wawaykuman churiykuman yachachinaykupaq. Chayllatam niykichikman, allinta Pachamamanchikta uywaykusun, allinta hunanchaykusun, y chaynallataq yakunchiktapas, y chaynallataq Pachamamanchik allin rurunanpaq kay imaynam quqaninchikpaq kay semilla nativa nisqanta chay allpanchik ruruchinanpaq chaytapas allinta hunanchaspam kawsakusunchik. Chayllatam nikichikman llaqtanchikpa siminpi siemprem kara imatapas takirikuspa, kusirikuspa, hayanarukuspam kawsakunanchik kara. Kunan cosecha tiempopipas huñunarukuspam takirukuna kara. Chaymi ñuqa kunan kay takichata niykamusqaykichik awiluykunapa siminmantaraq, chaymantam ñuqapas anchata yacharqani imayraq chay yachachiwasqanku chayna qamkunawan rimarinanchikpaq. Kay carnavalchataya takiykamusaq. Yanqa fideos, yanqa arrozpas, yanqa fideos, yanqa arrozpas, sara lawachallaysi manaña tukuy atiyqa, sara lawachallaysi manaña tukuy atiyqa. Yanqas charulpas, yanqas zapatu, yanqas charulpas, yanqas zapatu, chay manaña tukuy atiyqa, usutachallaysi manaña tukuy atiyqa. Añawa qamkunapaq tukuy sunquywan. Ñuqam uyarini Qhapaq Gru. Ñuqam uyarini Qhapaq Ruru programanchikta. Ñuqapas uyarini Qhapaq Ruru. Yo escucho Qhapaq Ruru. Añay panichallanchik payriki punchawta rakiykullan qamkunaman kay rimayninkunawan chayaykamunanpaq, hinaspapas rimarisqanqa llumpa-llumpay allinpuniyá. Allinpiqa kuyasqa wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, imatawantaq rimarillaswanchik? Imatawantaq yuyarillaswanchik kay Pachamamamanta? Ñuqanchikpa sapallan wasinchikmi kay allpa, sapallanmi kapullawachkanchik kunankamallaqa. Hinaspapas nisqanchikpi hinapas llapa runapa munaychakuspa tukuy ima hurqusqanwanmi kay Pachamama chinkaypaq chinkariykullachkan. Imatataqcha saqillasunchik wawanchikkunaman, willkanchikkunaman, mirayninchikkunaman? Chiqaptapuniqa, hinaspapas manam riki kay killinchito hina yuyayniyuqraqchu kanayki. Astawanqa kayna risqanchikman hinaqa saqillasunchik puchukayta hinaspa chinkachinakuyta. Kapuwachkanchik kunan allpanchik, kay pacha, mayukuna, yunkakuna, llapa muhu muyakuna chinkaq hinaña. Wichiykunanpaq hinañam kachkan chay hatu-hatun munaychakuq corporaciones transnacionales nisqanpa makinman. Paykunaqa riki tikraykullanku chay industrias nisqan machullay machu wasikunapi, chay capitalismo nisqan mikukuykullan mana saksarispa. Chaymi riki chiqaptapuni kay sasachakuyqa. Chaymi riki chiqaptapuni kay allpapa mana allin kapuyninqa. Machullay machu chay compañías nisqankunam rantikuchkanku venenota mikuykuna ruruchinankupaq, unanchamunankupaq. Chay hatu-hatun empresakunam yunkakunatapas chinkachichkanku kay hatun yunkanchikpi sachakunata. Paykunaqa huk rikchaq tarpuyllatañam tarpuykullanku, hinaspapas huk rikchaq uywakunallataña uywamullachkanku. Llapa runaman chay mana allin mikuy mikuchinankupaq, chay hatu-hatun compañías de petróleo, empresas mineras nisqankunam hurquchkanku kay allpapa sunqunmanta tukuy rikchaq quri qullqita, chay chawa petroleota, lamar quchamanta, kay allpamanta, apukunatapas tikrakacharispankuraq, chaywantaq paykuna hurquchkanku chay energía nisqanta, chay acero nisqanta, hatu-hatun wasikuna ruranankupaq, chay industrias nisqankuna ruranankupaq. Chayqa riki kay pachapaqqa ancha ancha llakiyninmi. Kunan tukuy chaykunam kachkan wawqillaykuna, panillaykuna. Arí kaykunawanmá kay mama pachata tukuypaq tukuchkanku, wañuchiypaq wañuchichkanku. Kuyasqa uyariqllaykuna, tukupayninmanmá chayaykullanchik kay programallanchikwan. Añay, sapa kuti hina llapallaykichikta uyarillasqaykichikmanta ancha ancha kuyakuynikichikwan. Añay, Secours Catholique hinaspa AFD Francia nisqanpaqpas yanapakuyninmanta. Suyallachkasqaykikuchá hamuq patachay programanchikpi. Chaypitaqchá rimarichkasunchik kay rimaykunamanta, ruruykunamanta. Hamullachkanña kay 26 abril punchaw. Tukuy kaykuna yuyarinanchik punchaw. Pachamama, tierra buena. Kay killinchito andino aviakullanña. Hinaspa nimullasunkichik hamuq patachay punchawkamañayá. Apukuna hinaspa Pachamama hinallaraq allinmi nillawaptinchikqa. Tupananchikkamañayá. Ya no llores, ya no estés triste. Te cuidaremos, Madre Tierra, te protegeremos. Hablaremos con los dioses para que todo cambie y elevaremos una canción, una oración. Así seguirás siendo aire puro, fuego sagrado, agua cristalina, tierra bendita, vida de la vida misma, Pachamama. Qhapaq Ruru. Pachamamapa sumaq aypukuynin. Es hora de cuidar a la madre tierra. Debemos proteger sus selvas, sus ríos, ya no más destrucción ni contaminación. Salvemos al mundo para nuestros niños. Es hora de cuidar a la madre tierra. Debemos proteger sus selvas, sus ríos, ya no más destrucción.